batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakal hamdu wa lakal shukur. Añárar ustador ekkán kilip sibi dóijji. Fottóm lomboror mazé zodi añár ustadtú añáre ejazot dile añí ei kilipkán añárar kessú alem ókkol Arkanolla zaibou hoi redi óiye dé. Hoi hoiyóre zaibar ottót mazé manúic ólottu biyaram ói zagói, bouwottu biyaram, bafottú biyaram, mattú biyaram. Endilla kessú alem guruf asé dé, ítarare eçé di faijjum ki náki no faijjum? Yián añáre añár ustadtú hoiyé, añí kilipkán eçé dim, transfer gorí dim. Ditiyo lomboror mazé yián di hotodin age, kurbanor age 10 din foijjonto añí ei hoctho goijjí, ikká ikká duñijjí. Kessú fuain Arkanor zobinot otóba eçé ham cíkibálla neille juan cabab ókkol. Fuain únore cíkka dibállai, nomásor cíkka, jehador cíkka, imanor cíkka dibállai, jehador morjoda buzáibálla kessú alem zetót deikkí, eçé añárar ikkáre riyó dode, añára fukkulor manúic, añára fukkulor manúic hísafe fukkulor manúic deikkí. Aiccé ót no faiyóre de thíki aiccé, kintu aiyónor fore ek ek zone ek ek uzor ókkol dahái zaibolla redi gorai no fari. Céce badanar uggúa moloi sáb lot faiyí, ar uggúa dummail lot faiyí, úno eçé duandari goré de moloi sáb, honó modorasot forá de noó, añárar nan théma mikká eri. Noó maincé sine, noó elakabáci sine, noó fonnát gom. Añára zendilla eri, añára to mottú. Toi foolor nan gúri de koum eriya. Noó bátor thík nái, noó hánar thík nái, noó gúmor thík nái, noó bou fuaindor thík nái. Ei micárir nan duuro de endilla duwá moloi faiyí. Te ezzone hoódde eçé zaiyóre añáre ekkán askar óil de hon, añí keéngorí foraiyí, mukostó udda nái, añáttu foórai giyói, en hoór moloi sáb uggúa añcet deri añí loi zaiyóre moloi sábore ekkán zaga mazé gosái di. Te zará bála modorasot taalim dedde, añárar Noyafarar modorasot taalim diyé de endilla moloi sáb uggúa dhaikkí. Yián añí buzíballa hoóidde, guruf ibá Noyafarar gurufor mazé añár ustad ólore, murubbi ólore buzíballa hoitó saidde. Otoso amam fuain beggún zaf di neelai di félai giyói. Training field ot hoódde ziyán, eçé online ottún ar dhoraito, uáne training field zeçé asé de giyói, training field or mazé taalim diballa de nomás, dua sura, askar, jehador morjoda, jehador sofolota, jonnot jahannamor hotá cíkka diballa. Modorasot, añárar modorasot, añárar Noyafarar modorasot táikke de, Noyafarar modorasor hók háiye de, Noyafarar modorasot dan gorédde dece bidecottún beton háiye de endilla moloi sáb dhaki saiyí. Céc forzaiye góror muhabbotolla fiilot mazé neeli no fare. Toi moloi sáb ókkol zodi jehadot no neele dói dókile, modorasor kunaiyé eri no dile, souriyé eri no dile, bikacor lendon goráiye eri no dile, tiya hamai eri no dile, duan eri no dile, dhaktori eri no dile, toi honnún zaibo iya? Huzure fosno beggúnor juab, fosno sual goijjé, huzure juab diyé, kintu zaibo honnún? Cíkka hone dibo, unore cíkka hone dibo? Ehón to jehador hotá no dá hoó falla, modorasot jehador bos no dá fara falla, Arkanor nan. Yián añí hoóidde yián ek cóbdo misá de no, añí Zamtuli aijja 2 dinor bútore abar zaiyum, añí hoóidde óile dhakiyóre zodi añí bidhiyo lamai no fari, añí misá hoódde hára hára dhaikkí de. Otoso amam fuain uzi uzi nam di giyói, ehón hazot mazé giyói. Allah taala taráre hefazot gorouk. Añárar nan dhuitta muitta, besa no zade, há no zade, cákot udda báñgi há no zade, úna, házó diya. Gúm sáp sáp, sáp sáp hái háiyore sáp sáp boli boli teltella teltella, hooro soora sáp gaat mazé sorof sorof óiye de endilla teltella teltella moloi ókkol asé. Zuún 30 bosór, 30 bosóror nise, 35 bosóror, 35 bosór endilla gundá no za. Uún keémottu no lore. Honnún zaibo abar? Óde óde lori sere amammun di feçáile amammuno boul hotá óile dóri yián buzí dir añí. Añí nize dhakki. Añárar guáñgor dhaki saiyí, Badana guáñgor, Hánsama guáñgor, yar fore asé, yar fore ekkán ki hoó de añárar Firhálir, Sangana ne Sangana guáñgor, endilla Tamir, Hálar Aga gurar, kessú kessú fuain entu 10-12 din foijjonto táki mehénnot goijjé de, ér bútore moloi ókkol faa no za. Hoóidde duwá moloi faiyé de uno, añí mar hári, añáttun baró kintu dami. Añárattún baró bout dami kintu. Buzílam de kiyá dami de íba neeli faijjé Allar rastar mazé. Tetalla hoóidde, Iín jihad hoó de yían eéte waz goré, wazor mazé hoó, bastobainor mazé no neele. Moloi ókkol bilkúl no neele, mastor ókkol no neele de hoó de. Zaimán hoó de no neele. Étolla añára hoóat así, hamor mazé nái. Moloi sáb ókkolóre étolla prai thaim moloi sáb ókkolóre ethék gorí kiyólla aiyé de, fílot mazé ham goitté goitté obiggota hoó, elóm asé de noó. Eçe kemfor mazé alem ulamar befare eddúr ekkán tojurba ói giyé goi, añára hoóat así de hamot mazé nái. Modorasat tákibolla kintu thélatheli. Ó ma, edinna Zamtoli ekká modorasat ma bisar añárar Muton sáb huzur uddá fúinna fálla Zamtoli tholthola ede no né. Doura fori aái, Mutomore duñrai di modorasat tákibolla ze mamala goilló, 45,000 tiya gúc diyóre moloi táikke din keén ladde? Hé? Ponjangón forai no faredde endilla moloi, ponjangón forai no faredde. Montek uggúa kitab diyé de, montek guraiya, montek forai no faredde endilla moloi. Gúc di, alekinore gúc di, dhahait ókkolore gúc di, modorasat dhukilo de. Ó mare, ki mamala dekílam de babbáiya. Ó babbái, gúc di ken modorasat dhuke, ó babbái, iín duniyai fáinge bana, ta Mutom gire háraile bóle de. Fukkulla Mutom bóle no táke de, fukkulla Mutomor hañsé. Ó mare, ek sátta foijjonto duñra foijjé de. Honó rokom Mutom ma thíkke, moloi ún raká foijjé. Ó mare moloi ókkol. Kiyó sóri eçé? Nondi mosura de cák di duwa bát háiyore imanor uore tákon adde muckil ói zaibo moloi ókkolottún. Dhahaite giyé goi beggún. Thiañ diyóre dhahait ókkolore thiañ di modorasat tákon hoddin eéte eto cúza hotá nin. Modorasar mazé gúc di tákon. Ponjangón forai no faredde endilla moloi, uggúa montek forai no faredde endilla moloi, al montek forai no faredde endilla moloi, modorasar mazé gúc di tákedde. Iín Zamtolir góthona. Eçé añárar faijja moloi ókkol asé, alem ól asé, mastor ól asé, dhaktor ól asé, iín. Iín zana cótto, aññí nize duñijjí de. Yíanor mazé zaniyóre hoóidde iín fúna noó, ar ekzonor fúna hotá zibonor mazé no hoóiyum. Laánot óibo zodi fúnta hotá hoói, táile iín fíl yíanor mazé lami, boiçók iínot zai, duñra duñri gorí, honó rokom Mutom ma zibáye modorasat mehénnot goijjé, íbaré honó rokom thíkei. Te tolla hoóidde iín hoilé no óibo, añárar dec giyé goi kuwalottún, Allah har moiddóme, har moiddóme hon bouwe, hon beçiye fua biyaiyé de, endilla har moiddóme deccán azad ó, Allahu alam, Allah zane de. Allar hañsé dua gorír, onorá yó dua goríyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.